so paradatonta, jala i do hamatean i, molo sampe hita sian portibi on, boi ma dohononta beristirahat dalam damai, rest in peace. Ndang mungkin jolma rest in peace, mati dalam damai, kalau dia hidup semraut, hidup amburadul, hidup tanpa kepedulian dengan sesama. Jadi ganup ari ganup tingki ingkon sadar kematian do hita. Sembarang waktu kita bisa mati, maka dengan itu, ya, selagi hidup, teruslah berusaha hidup dalam damai. Alai poda do ditadingkon tu si Daud. Dia ma i, asa sadia tu Tuhan i mangaradoti patikna, jala tongtong ibana mangula hombar tu lomo ni roha ni Tuhanta, disi ma annon jumpang ibana keberhasilan. Jotjot do jolma mandok i ma i, mate bapa on, songon martonang bapa lahat, tongtong ninna. Alai sasintongna selama hidup tanpa dibicarakan pun, tanpa dikasih tahu pun, sesungguhnya siapa pun itu pasti telah meninggalkan kesan-pesan bagi kita. Pasti do i. Ndang holan melalui hata, alai boi do marhite angka tindakan-tindakan, melalui contoh hidup, contoh hidup na ditonahon i. Nah, jadi ndang adong pandohan rupani na songon martona ibana, borhat ninna. Semua gerak hidupnya adalah tona do i di sude angka pinomparna. Alani i na luar biasa di si Daud on, ditonahon ibana, dititipon ibana, ndang di saat adong do parbagianta, di saat adong do sinamotta, di saat adong do songon on, ndang ninna. Tetaplah setia kepada Tuhan dalam perjalanan hidupmu, dan tetaplah lakukan apa perintah tona ni Tuhan i. Yakin kau akan berhasil. Itu tona na luar biasa do i. Jadi i do nang dohonon tu keluarga on. Tona ni si Daud on, laos boi ma i nang tona ni bapa on tu hamu sude angka pinomparna, asa sadia mangaradoti haporseaonmuna, mangulahon patik dohot tona ni Debata, asa berhasil hamu. Berhasil ndang holan di materi, alai berhasil secara iman, parsaoran dohot Tuhan i. Dipasupasu Tuhan ma sude keluarga, margogo, jala tarapul ma hamuna. Nang di ulaon sadari on, Tuhanta ma tongtong na mandongani, manuturi, asa denggan saluhutna mardalan, sude angka ulaon i, tau patoguhon rohamuna ma i, jala sude angka na pinasahat ni angka tondong nang angka hulahulamuna, tau pasupasu ma di hamuna. Amen. Martangiang ma hita. Ale Jahowa Debata Amanami, mauliate di hatam naung sahat tu tongatonganami. Dipaingot Ho do hami di tingkina ingkon bolusonnami do hamatean i. Alai dalan do hamatean i tu hangoluan na imbaru. Laos dipaingot Ho do hami asa uju mangolu hami, tangkas hami manonahon tu angka generasi na mangihut, asa dadot di haporseaon, asa mangolu di bagasan pangoloion dohot hasatiaon tu Tuhan i, mangaradoti hatana dohot mangulahonsa. I do keberhasilan ni ngolu hombar tu pandohan ni hatam. Porsea do hami, nunga tung mansai godang tona ni Amanami naung manjulori hami tu sude keluarga nang tu angka sisohotna. Urupi pargogoi ma nasida laho mangulahon i. Jala paingot ma nasida, molo tung pe naung mate Amanami on, ndang gabe so adong be hubunganna dohot Tuhan i, ndang laos di hamatean i ujung ni ngoluna. Alai porsea do hami, Ho do Tuhan ni na mate dohot na mangolu. Jala parhitean tu hamatean i laho mandapothon Ho, ale Jesus Kristus Tuhannami. Lehon ma holong hasiholongan di sude pinompar ni natuatua on. Lehon ma di nasida hasadaon, asa tarida angka parbue ni poda nasida na saleleng mangolu nasida di tongatonga ni angka anakhon nasida. Pasupasu ma ulaon sadari on, mangkorhon hasangapon di goarmu, dame las ni roha di situan na torop, lumobi nang di pinompar ni Amanami on. Sesa urasi dosanami, marhite Jesus Kristus, tangihon ma tangiangnami. Amen. Marende ma hita. Ende ta 350. Di surgo hasonangan i, di surgo hasonangan i, inganan na dumenggan i. Di surgo hasonangan i, bagasan on, di ginjang sonang rohangkon. Rap ma hita di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siap ari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami diuji tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon, dohot hagogoon, dohot hasangapon saleleng-lelengna. Amen. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Ama, dohot parsaoran ni Tondi Parbadia i ma na mandongani hamu saluhutna. Amen. Horas ma di hita. Bere nami, ibebere nami. Molo tung tutu naung masuk tu rumah romono, ala situasi do na masa. Hami pe tong tajalo roha nami. Ale angka amangboru na basa. Ndang ala ni pudi-pudi ni so mamora. Ndang ala ni pudi-pudi na mamora. Udah ni wanita tinggal. Ada di dalam kasihan. Gabe ora. Pasahat tu Sinaga. Oke. Iyo. Tamu jo. Na parhatian ya. Na parhatian. Tiar panggabean parhorasan. Tiar, tiar panggabean parhorasan, na parhatian na dua tahun. Mauliate ma di Tuhan. Asa tiar ma tutu angka uli, tiar angka na denggan. Lumobi di ulaonta di bagasan sadari on. Marhite-hite pasupasu ni Tuhanta na hujaloonmu. Antong, parbosi ambaru na manggagat di robean. Horas hami na manjalo, sipasna hamuna na manjalo. Ima tutu. Jadi saonari pe di hamuna keluarga besar Sipattaron na boru i. Lae, angka ito, angka bere hasian, angka pahompu. Tusan ro do hami, tulangmuna marga Siregar. I ma na martonga ni bagas. Na pasahathon ulos parpudi tu lae nami on. Aha ma i, i ma ulos saput. Alai boasa ma ro lae tu lae on, tu lae on ulos saput i. Hape parjumoli na mangulur na mate ndang adong be. Partuan Kristian. Molo hamatean i sada na balga di mana putus surga songon na panggabean ni Debata, songon kata ni hati sabiaran kan i. Wah, situan pasar tu hamu kuliah. Alai, gomos dohonon nami tu hamu. Molo hinorhon ni saput on, ndang di lae on. Bisa do, di hamu saluhutna angka berengku angka pomparanku. Alai boha do saput tarjalo hamu, hamu on. Makna ni saput on tu angka na mangihut. Marhite-hite pasupasu ni Tuhanta. Na sipasahaton nami. Adong hata Batak na mandok, aha, Kristianon. Tangiang pangidoan, ende pangunjunan Kristianon ma i. Hombar tu halak Batak aha? Pege sagarempang, uli sagarempang. Tuak na tu toru, manimpu na tu ginjang. Sada hamu songon daion nai. Na marlapatan. Masiujung-ujung hamu songon na tolu. Masipeta-peta hamu songon angka parsoban. Di angka na marhula-hula, di angka na marboru, di angka na mardongan tubu. Antong, pos roha nami disi. Marhite tangiang nami tu adopan ni Tuhanta, na pasahatonna nami di pudian ni lae nami on. Antong, di bagasan mandokkon on, pasahaton nami ma ulos saput i. Asa tangi ma Debata saparlangitan an tu angka na mangihut di hamuna. Manaput na uli ma on antong, manaput na denggan, di parhorasan. Songon i, di angka ragam ni pasupasu na dijaloonmuna di bagasan sadari on, termasuk ma i sian hulahula tulang marga Siregar. Oke. Asa martinangi marbinege ma ho. Marhite-hite hata Batak na mandok, na hurang tano-tano di bona ni pinasa, daging na hurang tano tondi longgo na punasa. Alai marhite tondimi, pasahatonku ma ulos parpudi tu ho, marhite laem on, aha ma i, i ma ulos saput. Asa martanda ma on di hamu songon adian. Marjungjungan songon dolok tu angka na mangihut on. Disi do angka na pinahan, di gabe angka na niula. Sai ro ma i hamu pardalaman. Mamora ma hamu tu punja na manuan pe. Jalo ma ito saputmu ito. Sian tulang Siregar itongku, si Raja Imam. Antong, asa sahat na uli i, sahat na uli i. Nolok ko hata ni saput. Asa sampulu ma samara. Nolok ko ni simanjujung. Pasupasu ni Tuhanta, naeng sijaloonmuna. Marhite tangiang nami, pitu sundut, sae ma di hamuna, sae so na mara. Ala jempek ma, ala sedikit ma baca. Buat kami so na margoar. Asa pintor di madingin, pintor di matolu. Manumpak Debata Jahowa, leleng ma hita saluhutna mangolu. Tulangta si Panganju i. ni iboto. Parboruon nami marga Sibarani. Luhutna ma hamu na huhatahon hami sian hami tulangmu, huria-huriamu marga Sinaga. Molo hami na rap do hami dohot hamu marlomo ni roha di parboruon ni on hela on. Alai nang pe lungun rohanta, hita sebagai umat Kristiani, ingkon pos do rohanta tu Tuhanta, saluhutna na masa on manang panjouon ni Tuhanta tu hela on di tingki on, ingkon ias do rohanta paborhathon, asa diain Tuhanta Ibana di lambungna. Alani molo sian hami tulangmuna marga Sinaga, sibahenon nami angka na uli na denggan, i ma songon goarna manurut adat, ulos tutup batang. Alai anggo di tingki on sai gabe ma hamu jala horas tumpahon ni Tuhanta tu joloan on, bahenon nami ma ulosmuna, ulos nang pe holan di alaman goarna ulos sigabegabe. Alai nang di tingki on pe ulos parhorasan panggabean do pasahaton nami. Las ma rohamuna, tunjuk hamu ma ise ma halakna na manjalo i, sidok boti hami. Jadi, mauliate ma untuk tu Tuhan Debata, atik pe di bagasan tingki on hita di na marhabot ni roha. Alai saluhutna on ingkon dalananta do, jala on do parhiteanta, adalah di surgo hasonangan, hamatean do parhitean. Jadi di alani di parhonding ni lae on pasahaton nami ma songon hulahulamuna, i ma songon ganti ni tutup batang ala tortor ma tu hangkristenan on, ndang tu batang pe ampehonon nami, tu angka na mangolu ma, anggiat ma mangolu angka jala tubu ma angka pasupasu tu hamu angka pinompar ni laengkon tu joloan ni ari on, tu hamuna saluhutna pinomparna. Mauliate. Bantu, bantu, dibantu. Martantan ma na baringin marparbuehon. Di sude hamu hasuhuton marga Sibarani dohot keluarga. Sai jojak ma tondi madingin, tumpahon ni Ompunta Debata. Emma tutu. Antong di dolok ma na hatubuan ni sampingping, di tabuan hatubuan ni bani-bani. Di pudian ni hela on, hamu saluhutna pomparanna, sai dapot ma angka na uli na denggan situbuan on. I ma na gabe tubuan anak hamu, tubuan boru sian tongatongamuna haduan, na boi gabe pemimpin jala parroha sipardame. Emma tutu. Nunga sahat dibahen hamu di bagasan adat dohot uhum. Alani sahat di jolo ma, sahat ma tu bontean di Tigaras, dohot di rotangan di dua. Sai sahat ma hamu gabe jala horas-horas ditumpang Tuhanta Tuhan Jesus Kristus. Mauliate ma. Ala naung dibahen hamu tulang, raja nami, di parsaor matua ni amanami, apala di tingki on adat parmompo, sai anggiat ma tutu hita ma Amanta na martua di Debata, di pomparan ni on, amanami na tau na holong on. Mompo ma panggabean, mompo ma parhorasan, marhite tanganmuna saluhutna hula-hula nami. Dipasahat hamu ulos saput tu natua-tua nami on apala di tingki on. Sai anggiat ma manaput na uli on, manaput na denggan tu sude pomparan ni amanami na naung saur matua. Songon i nang hula-hula nami Sinaga. Mauliate ma dipasahat hanami tu hamuna tulang, hula-hula nami Sinaga, di haroromuna marnang langka hamu apala di tingki on parsaor matua ni amanami, i ma helamuna. Tarbalot hami amang saur sibahen on tu parharoro songon i. Martamiang hamu tulang, raja nami, raja ni hula-hula saluhutna. Asa lam tu dengganna hami tinadingkon ni on, na tua-tua nami on, songon i pe na pinasahatmuna ulos dohot rambu. Sian tulang nami Siregar dohot tu hula-hula nami Sinaga. Sian tulang nami Sinaga. Hata panggabean parhorasan pinasahatmuna tu hami, tu hula-hula. Ampuon nami ma dohot martonga ni jala. Mauliate ma. Lagi. Dikit lagi. Lagi, lagi. Oke. Habis. Bangku, bangku. Mauliate ma nang di hita saluhutna, di ari na uli, di ari na denggan on, di na martonga ni alaman hita di bagasan tingki on, i ma di parmonding ni natuatuanta Ompung Rey Sibarani, diramoti jala didongani Tuhanta do hita. Mauliate ma parjolo pasahat hami di hamu tulang nami Siregar, songon i nang hulahula nami Sinaga, dohot hulahula na marhahamaranggi, hulahula parsian, saluhutna ma hamuna hulahula nami na so boi hugoari hami. Mauliate ma dipasahat hami di hamuna patulangan tulang, di sude denggan ni basa dohot holongmuna tu hami pargellengonmuna. Sai anggiat ma di ari sadari on, di ari na uli, ari na denggan on, boi mardalan ulaonta tongtong diramoti Tuhan. Songon i ma hata mauliate na boi tarpasahat hami di hamu saluhutna, di hamu angka horong ni hulahula nami. Mauliate ma, songon i nang di hita saluhutna, mardongan tubu, Sibarani Sibuea, pomparan ni ompunta Sipartangan ni Borngin. Mauliate ma di hita saluhutna angka ampara sidoli, angka bapatua nami, bapauda nami, saluhutna ma tahe na so boi mandok hami di bagasan tingki on, asa na rap mangula ma hita di ari sadari on, di partua ni natuatuanta on. Molo tung pe hata mauliate sian hami bona hasuhuton na boi tarpasahat hami di hita saluhutna na mardongan tubu, mauliate ma di hita saluhutna. Songon i ma di hamu boru nami, boru bere ibebere nami, boru bere ibebere ni Sipartangan ni Borngin. Songon i boru bere ni hasuhuton, mauliate ma dipasahat roha nami di hamuna, angka amangboru, angka namboru, angka lae nami, iboto nami, di saluhutna angka holongmuna di bagasan tingki on, anggiat ma tutu pos roha nami di panggurupion-muna, asa boi mardalan ulaonta di bagasan tingki on, di bagasan dame dohot holong na sian Tuhanta i. Jala pos roha nami di hamu angka boru nami, na singkop dalananmuna ulaonta on, mulai sian na mamungka sahat na mangunjungi annon, tongtong diramoti Tuhan. Molo tung songon i pe hata mauliate na boi tarpasahat hami sian bona on tu hamu saluhutna, boru bere ibebere ni Sipartangan ni Borngin, mauliate ma di hamuna. Songon i ma hata huhuasi na boi tarpasahat hami di hamuna. Songon i nang di hamu natuatua nami, natuatua ni huta, pamarenta setempat, raja nami dapot, saluhutna ma tahe dongan sahuta dohot aleale na so boi mandok hami, mauliate ma di haroromuna saluhutna di bagasan tingki on. Molo tung pe songon i hata tarhuhuasi, na boi tarpasahat di hami bona hasuhuton, horas ma di hita saluhutna. Saonnari, pasahat hami ma na laho manjaha riwayat hidup ni natuatua nami on, asa tatangihon ma amang inang, songon on ma parpendingna. Jujur ngolu, manang riwayat ngolu. Santabi godang ma di hita saluhutna amang parada. Santabi godang ma di hita saluhutna amang parada, inanta soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, raja ni aleale. Tarlumobi ma di hamu raja ni hulahula, dohot tulang nami saluhutna. Loas hamu ma jo hami songon anak ni damang, patorangkon jujur ngolu manang riwayat hidup ni damang nami on, naung marujung ngolu di tingkina, di tingki on. Ia damang on margoar ma Midian Sibarani, manang Ompung Rei. Tubu tanggal 20 April 1953. I ma na tinubuhon ni ompung nami, Ompu Manonga Sibarani na hinan mangalap boru ni Raja boru Siregar sian Huta Napas Sondel. Ia gelleng ni ompung nami on onom halak. Opat ma i baoa dohot dua boru. Siangkangan i ma bapatua nami na margoar Baian Sibarani manang Ompu Roy na hinan. Mangalap boru ni raja i, boru Silitonga sian Huta Lobu Siregar Siborongborong. Paidua i ma bapatua nami Pendeta Pahala Sibarani manang Ama Leo na hinan, na mangalap boru ni raja i, boru Gultom sian Huta Tarutung. Paitolu i ma damang nami na tapadopadop on nuaeng, na margoar Midian Sibarani manang Ompu Rei Doli na hinan. Na mangalap boru ni raja i, Riste boru Sinaga na hinan, sian Huta Sidingkalang Kota. Paopathon i ma amanguda nami na margoar Ramses Sibarani manang Ompu Unedo na hinan, na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak na hinan, sian Huta Pematang Siantar. Namboru nami siangkangan na marhamulian tu amangboru nami marga Naibaho sian Huta Pasar Lama Sidingkalang. Namboru nami paiduahon na marhamulian tu amangboru nami marga Nababan na hinan sian Huta Naga Saribu Siborongborong. Pomparan ni damang on. Ia damang dohot dainang marhasohotan ma on taon 1978. Dibasabasahon Tuhan do di damang dohot dainang tolu baoa dohot dua boru. Anak siangkangan i ma na margoar Rianto Sibarani, S.H., manang Ama Rei, na mangalap boru ni raja i na margoar Ester boru Napitu, A.M.D., sian Huta Batang Beru Sidikalang Kota. Ia tubuna sada baoa na margoar Rei Sibarani, jala maringanan ma saonari di Bandung, Jawa Barat. Anak sipaidua i ma na margoar Rijaldi Sibarani, A.M.D., manang Ama Enos, na mangalap boru ni raja i na margoar Elviana Emelisa boru Lumban Gaol sian Huta Padang Sidempuan. Ia tubuna dua halak baoa na margoar Christopher Enos Parningotan Sibarani dohot Yosafat Martua Sibarani. Jala maringanan ma saonari di Duri, Riau. Anak sipaitolu i ma na margoar Ricardo Sibarani, S.H., manang Ama Mikaila, na mangalap boru ni raja i na margoar Anne boruna, na margoar Mikaela Sibarani. Jala maringanan ma saonari di Tebing Tinggi, Sumatera Utara. Boru siangkangan na margoar Perawati boru Sibarani, HM Kep. Dipahuta ma tu anak ni amangboru nami na margoar Ari Parsaoran Siringoringo, AMD, sian Kota Medan. Ia tubuna sada baoa na margoar Atanasius Brilian Siringoringo, dohot dua boruna na margoar Clarissa Ananda Teresia boru Siringoringo, dohot Natania boru Siringoringo. Na maringanan saonari di Dumai, Riau. Boru sipaidua na margoar Fenny boru Sibarani, S.Sos., M.A.P. Dipahuta ma tu anak ni amangboru nami na margoar Hekdoan Simanullang, S.Pd., sian huta Kota Barus. Ia tubuna dua baoa na margoar Daniel Victor Tihot Simanullang dohot Denis Arya Simanullang. Dohot sada boruna na margoar Selena Michelle boru Simanullang. Na maringanan saonari di huta Dolok Sangu, Humbang Hasundutan. Jadi, pungu ma pinompar ni damang nami on, anak tolu halak, boru dua halak, parumaen tolu halak, hela dua halak, pahompu sian anak lima halak, pahompu sian boru onom halak. Pungu ma sude pinompar ni damang on 21 halak. Andorang di ngoluna, andorang di ngoluna, mangula do damang on di pemerintahan, di kantor Dinas Penerangan Kabupaten Dairi, sahat tu na pensiun. Ia damang nami on, nunga jumolo ditadingkon dainang taon 2005. Di tingki i, di tingki so marhasohotan dope hami angka anakkonna. Jala holan damang on do na mandongani hami, sahat tu na marhasohotan hami sude. Di tingki sehatna, damang on sering ma mandalani manopot tu huta angka pinomparna, songon pasombu sihol, mamereng angka pahompuna. Di ari na parpudi, lam turun ma kesehatanna. Selama di parsahiton on, sering do damang marubat tu rumah sakit Dolok Sanggul. Alani porluna pemeriksaan na tamba tu damang on, diboan hami ma marubat tu rumah sakit na di Medan. Di ari Sabtu, tanggal 11 Oktober 2025, diboan hami ma damang on pemeriksaan manang kontrol rutin tu rumah sakit na di Medan. Dung sae pemeriksaan, dihilala damang nami on ma, dihilala damang nami on do lemas pardagingonna, jala sanga do masuk tu ruang ICU. Laos di ruang ICU do parborhat ni damang nami on dialap Tuhanta, i ma di ari Sabtu, tanggal 11 Oktober 2025, pukul 23.34 menit WIB. Jala ndang pola adong martona damang nami on tu hami. Songon i ma jolo na boi pajojorhon nami, songon jujur ngolu manang riwayat hidup ni damang nami on. Laos marhite on ma tutu hami, hamu, amanta raja dohot inang soripada, raja ni dongan tubu, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, tarlumobi di hamu raja ni hulahula dohot tulang nami saluhutna, asa boan hamu hami angka pinompar ni damang on, di tangiangmuna, asa anggiat ditambai Debata pasupasu dohot hasadaon ni roha di hami jampalan na lomak, tung pistanna ma angka na marsikola jala tung ma pansamotan di hami on. Molo tung pe adong na hurang lobi panjahaon nami, tarima jujur do tu damang nami on, na boi dope paringgonon nami tu ari marsogot. Mauliate jala horas. Mauliate ma. Songon i ma na boi tarbaen hami riwayat hidup ni natuatua nami on. Horas ma di hita saluhutna. Alani i, asa tabuka godang sanok hita, asa gabe sian boru hamu. Borunta disi. Sanok. Jadi songon i ma di amangboru. Amangboru nami, namboru. Molo tung pe sada tortor hita, pasahat hami do partingkian tu hamu kan, lagi. Antar musik nami. Naeng manortor ma hami bona hasuhuton. Asa luluhon damang ma jo tu Amanta na martua Debata, sigomgom saluhutna na adong di portibi on, luluhon damang ma tu Amanta na martua Debata. Mauliate. Luluhon damang ma muse tu Anakna Tuhan Jesus Kristus, na manesa dosa ni hajolma, jala na paradagehon inganan di hita na porsea, alani i luluhon damang ma tu Anakna Tuhan Jesus Kristus. Mauliate. Luluhon damang ma tu Debata Tondi Porbadia, asa digohi Tondi Porbadia saluhutna. Tarlumobi ma di hita bona hasuhuton, raja ni dongan tubu, raja ni hulahula, raja ni boru, raja ni dongan sahuta, saluhutna ma angka raja na liat na lolo, asa luluhon damang ma. Mauliate pormus nami. Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompa. Baen damang ma gondang mulamula, las padum ma tu godang somba. Mauliate ma parmusik nami mangalehon hamu gondang mulamula i dohot gondang somba i. Alani i asa liat parhorasan, liat panggabean di hami bona hasuhuton, i ma na marhula boru, asa baen damang ma gondang liat. Bapak ma dipasahat. Jadi pasahat ma tu bapa nami. Alai, oke, besok. Unang bereng ma liu-liu. Kalau tu beda, kita mencari. Ndang da. Jadi, pasti torang minta gondang. Hata do udah. Oh, di hamuna, hulahula nami, raja i, tulang nami, Simartano Naiborhu. Nunga disungkun angka laengku, berengmuna i bere dohot borumuna na matua, i ma omangku na hinan, ama pangoarana. Jadi, molo so panggabean lae, asa dos rohamuna di partua ni laengkon. On do dongan siparede, horangan do tong. Jadi, molo so panggabean lae, las ma roha ni badanmuna, las ma roha ni badanmuna, asa lam manortor ma hami, asa gebetor, las ma roha. Naeng ro hami marsomba tu jolomuna di jari-jari sampulu, pasampulu sada Simalungun. Molo tung pe songon nidok ni situatua, ndang suda inna pudun, nang pe so sangkot gabe badia. Ndang suda uhum na marboru tu na hulahulana, atik pe sibaen di tangan na so sadia. Jadi manang na songon dia pe manomba nami di hamu raja nami, las ma rohamuna. Gabe, gabe. Abu hupinta hami, tulang. Gabe, Amangboru. Di hamu parmusik nami. Naeng ro ma hami manomba-nomba hulahula nami. Baen ma gondang somba i. Baen. hula-hula nami on, las ma roha ni tulang. Songon i ma sidohonon nami tulang. Siboto adat siboto uhum. Diboto do hamu do las ni rohamuna di bagasan tingki on. Hatamu do mandok di toru, ale amangboru, didok hamu nangkin das suda bulung, ianggo so sangkot badia. Hape dipasahat hamu do dohot badia ni amangboru, mansai las roha nami di haroromuna. Songon nidok ni na matua, di hutur rigir-rigir madabu, di hutur dangka-dangka madabu, rigir-rigir. Ro hamu marsomba, mandapothon hami hula-hulamuna. Huhut mardongan hepeng. Mauliate ma di haroromuna amangboru, sai anggiat ma tu joloan ni ari on tutu, sai dapot ma angka niduan jumpang ni jalahan, angka sinur ma angka na nitahananmuna, angka gabe ma na niulamuna, di dia pe hamu maringanan saluhutna, hamu boru nami, bere nami, ibebere nami, di angka na metmet ma tutu simbur magodang ma, di angka na magodang, dapot angka pansarian, pansamotan, tu joloan ni ari on, anggiat ma dipasu-pasu Tuhan hamu saluhutna boru nami, bere nami, ibebere nami, alani do amangboru, ala naung ro hamu pasahathon angka somba ni uhumuna, mandapothon hami hula-hulamuna, ai tongtong ro ma mandapothon hamu, na laho mandabe-dabe hamu saluhutna pamoruon nami. Alani i parmusik nami, santabi ma tulang. Borhat ma hita. Marbaris ma amangboru. Hasuhuton, opat hasuhuton. Asing do suhut, asing pe do suhut. Hamu ma. Suhut ma. Ribus do hebona. Paidua ni suhut dope, paidua ni suhut dope. Paidua ni suhut. Jadi, hamu raja Sumina, apa, sian marga Sibeak. Turut berdukacita do hami, ro hami sian Sibeak na sian Desa Nawalu. Alana hami nunga haboruan sada abang nami, manang na bapa nami di Kecamatan Singkal on. Jadi hami pe na songon dia pe ma haroa nami, bagas haroa hamuna na doli nami dohot angka iboto nami. Songon i boru nami parjadari anak. Manang songon dia pe anakkonmu i pe, jadi anakkonmu, ulang ma sibototta. Jadi ma. Sehat-sehat ma tu joloan ni ari, dapot angka sinangkap ni roha, manang tano parsiajaran dia pe hamu, tu anak nami, boru nami, parumaen nami, dohot hela nami, dohot sude pahompu. Sai dapotan dapotan na lomak ma di partinggalan ni ompung ni suara. Horas ma hita sude. Dua-dua, pantang adina. Horas, dua-dua. Siuman. Siuman. Oh. Siuman nami. Mauliate ma di Tuhanta, mauliate ma nang di hita saluhutna dohot punguan Sipantangan Naiborhu. Mauliate ma tutu di haroromuna. Terjadi tutu na sisada na lungun, sisada na saroha hita, tarlumobi ma di parmonding natuatua nami on, di na ro hamu marniang ni langka mandokkon hami, bona hasuhuton. Sai anggiat ma Tuhanta Debata tongtong na mangaramoti hamu di angka ulaon na uli, angka gabe na niula, jumpang na nisarahan di hamu saluhutna dongan tubu nami, sibarani sibuea, songon i nang boru, bere, ibebere nami, sai Tuhanta ma tutu na mandongani hamu saluhutna. Sai anggiat ma tutu manipat ganda pasupasu ni Tuhanta di alona tu hamuna. Sai anggiat ma tutu angka silehon tangan na pinasahat hamuna tu hami bona hasuhuton, marguna ma tutu pangkeon nami di angka na ringkot di pamonding ni natuatua nami on. Jala i do di hamu saluhutna dongan tubu nami, di na laho mulak pe annon hamu sian inganan on, alai hosa roha nami, dung simpul on, rap mangalusi hita annon di angka ulaulanta. Hosa roha nami di hamu saluhutna, i ma dongan tubu nami, songon i nang boru nami, boru, bere, ibebere, asa rap hita annon na laho manaon ulaulanta di bagasan ulaonta sadari on. Songon i ma hata mauliate na boi tarpasahat nami di hamu saluhutna dongan tubu nami, sibarani sibuea, di hamu. Songon i ma tulang bangsa. Memang adong do dongan na marsaor. Jala tubu sude tu angka pardonganonna. Jala ise tahu do angka ise angka donganna. Na sering angka pingkiran, na sering angka tahi. Jala sudena do denggan parsaoran ni bapak on tu angka na marhahaanggi sibarani sibuea. Alai songon sada sihol di pardonganon ni bapak on, sai anggiat ma tu joloan ni ari on, tong dope diajarajari hamu hami, ate bapa, ate bapatua, bapaula, bapa. Jadi oke. Jadi oke, molo tung pe tu sahat, hupasahat, ate bapa. Ba, memang sude do dapotan angka na denggan do, lalu hupasahat hami ma songon sada simbol pardonganon na denggan di bapa nami on tu bapaula nami. Bapaula Bronatio boru Sinaga. Ate bapaula, las ma roham ate bapaula da. Jalo bapaula ma. Anggo pastoran gereja, ula, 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 masih ula, ula. Tanjung Pariba muse, Tanjung muse. Tenang, tenang.